Jotono no sari kaham, hwnkhe lamsogo norokno ani kwtal video o. Hwnkhe friends, tini nainai phaidi, simple alna no bahai khe color painting khai abono ang norokno full video phunuknai, hwnkhe norok o video ni bisingtwi nai mannai, hwnkhe abo hai kheno norok ani channel bai kwrwngwi tongdi, kwtal kwtal update manani bagwi, hwnkhe ang video rok rwnani kisa late wngwi thangmani karon hwnkhe, kisa samungo, mane samungo mamang kisa gwdalwi ma tongkha, aboni bagwi video rok khlaijakliya. Hwnkhe plus watwi rokni bagwi current rok kwrwi, hwnkhe aboni bagwi video rok upload khlai maya wngwi tongo. Hwnkhe uansugo tabukni simi norokno video saptao kaisa ba kainwi norokno phunuknani ang try khainai eba chaitugwi tongo. Hwnkhe norok kebo alna rok nangwi tongkha hwnkhe je furniture ni manwi ang bai kwrwngdi, hwnkhe norok manwi manai. Hwnkhe norok background o kisa khorang rok phano khnai mano, kisa kisa samung khai tongmani bagwi. Hwnkhe norok ani channel kwtal hwnkhe like, share, subscribe khlainani ta pokdi, tamni hwnkhe norokni support belai kheno nango ang, hwnkhe norok ano support khlaidi. Hwnkhe norok support khlai khe se ang mane twrwk twrwk ang growth wngnai, hwnkhe norok support khlaiya hwnkhe ang kunu dino growth wngwi maya, aboni bagwi nokni hamjakmung belai kheno nango ang, norok ano support khlaidi. Hwnkhe norok support khlai khe hwnkhe ang teibo kaham kaham nokni bagwi video tubunai design design furniture ni, hwnkhe norok bobo hai type ni video nang sadi ano, color rok. Hwnkhe phaidi chwng aswk kok saya karwi chwng video chengna dige thalai sinai. Aje audience rok hwnkhe chwng tabuk color rwmani dige thalai sinai, hwnkhe color bahai khe rw, color rwmani tamo manwi obono norokno ang swkang sawi rinai. Obo wngkha khe chas tei speed bai mix khaijak. Chas bahai wngkha khe pura batasa bai same same. Je baksa sininai rok haito sai manai pura batasa hai, abono chwng drum o gura gura khai dagwi speed bai goli rwo. Hwnkhe tabuk chas bai speed kaisa nawi, bono mix khai brush bai tabuk rwsinai. Hwnkhe omo khe puila first time color khainai je swnamwi paimani yagulo tabuk bono puila color rwi tongo. Hwnkhe obo pura color rwbaikha hwnkhe bono pura rankha hwnkhe hunai. Hunmani pore hwnkha khe bono tamo khainai, je o kisa kisa je swnamani je miliya, milio, miliya hai wngya, hwnkhe baksa kato, joto kato pura pure wngya, hwnkhe aboni bagwi je kisa kisa je tabuk to satungni bagwi kato phatio, hwnkhe ah jagao chwng onyo rwui kaisa color rwphio, hwnkhe color rwphiui prai char bar hai color ma rwo bono, char bar color rwmani pore complete wngkha hwnkhe last o wngkha khe pura finishing, abo wngkha khe pura o milik naijak tei kwchwng pura paper hai wngwi tongo phele phele, abono chwng rwo, abo wngkha khe clear varnish no. Hwnkha khe baksa khe sinina je mohai samung khai tongnai rok hwnkha khe je siniya rok hwnkhe ang nokno next video o phunuknai, hwnkha khe norok paithak dige o video o naitongdi. Hwnkha khe norok sai manai, hwnkha khe norok camera clear wngjakya phano wngwi mano. Tangwi hwnkha khe ani mobile bo aswk mane dam kwbangni ya, aboni bagwi quality rok aswk hamya ani mobile ni, hwnkha khe norok support khlai di, norok support khlai khe bwskang rogo teibo norokno ang clear khe phunuknani try khainai, aboni bagwi norok video no naidi, hwnkhe chajak khe like, share, comment, nokni bagwi comment khula tongo, comment khlai di norok, video simi nai thango, hwnkhe video no skip khlaiwi naidi, hwnkhe norok buji manai, hwnkhe abo hai kheno norok ani channel bai kwrwngwi tongdi, kwrwngwi tongkhe norok kwtal kwtal update manai, aboni bagwi norokno koijao, hwnkhe norokni dol rokno share khlai ridi o video no chajak hwnkhe. Tei kebo manwi rok order khlainani muchungwi tongkha khe ang bai kwrwngdi o video ni bisingtwi, norok comment box o khaidi, hwnkha khe norokno ang ani mobile number ri rinai, hwnkhe kebo WhatsApp number, norok a number o kwrwngwi tongdi. Tei norok video last jora nai tongdi. Hwnkhe abo tabuk tin bar color ripaikha, omo hwnkhe simple alna hinwi sinijago bini. Hwnkhe norok bahai wngjak naidi. Hwnkhe aro duita swnamjak tongo, kaisa thanai. Abo tini sari rogo color paikha hwnkha khe delivery khainai. Hwnkhe omo bai same no tin bar color khaikha. Nephung aisri chini bagwi janala rok khulukjakni bagwi camera clear wngya wngwi tongo. Omo wngkha khe wall o thepanai red manwi rok tongnani bagwi beng rok, glass rok, yango khe plain card, obo jotono thangbainai tini mama. Hwnkhe abo bo thanai. Hwnkhe norok nangwi tongkha hwnkhe contact khlai di o video ni bisingtwi.